नमस्ते, म युकेश मान गेवाली। तपाईँ दाजुभाइ अनलाइन सुन्दै, हेर्दै र पढ्दै हुनुहुन्छ। आज हामीले मिस्टर एन्ड मिस चितवन एसइई 2020का सहभागीहरूले दिन गइरहेको स्पिच राउन्ड अथवा स्पिच कम्पिटिसन तपाईँहरूलाई देखाउँदैछौँ। नमस्ते, मेरो नाम आयुषा गुरुङ। आज म र मेरो देशको बारेमा केही कुरा राख्न गएको छु। हिमालको सेतो फेतो, पहाडको हरियो भोटो र तराईको पहिलो कछाड फेरेर बसेको मेरो देश मेरो गौरव हो। सगरमाथाबाट निरन्तर दुधै बगिरहेको मेरो देश, त्यही पानी पिएर मेरो देश बचिरहेको छ। मेरो देश सुन्दरताको खानी छ। मेरो देश वीर र वीराङ्गनाहरू जन्माउने देश हो। मेरो देश सिन्धुमा हराएको बिन्दु जस्तै विश्वमा सानो देखिए पनि मेरो देश मेरो हृदयको धड्कन हो। मेरो देश दुनियाँमा अरूको लागि आफ्नो देश राम्रो होला, मेरो लागि मेरो देश एकदमै ठुलो र एकदमै राम्रो छ। मेरो देश सुन्दर, हरियाली, डाँडाकाँडाले भरिएको छ। मेरो देशलाई विभिन्न जात जाति जस्तै गुरुङको रोदी, लिम्बूको नाच, नेवारको लाखे नाच त्यस्तैहरूबाट उनीहरू विभिन्न जात जातिहरूबाट छरिएका छन्। मेरो देशलाई हरियाली र सुन्दरताको देश भनिन्छ। सर्वप्रथम सबैलाई नमस्कार। मेरो नाम निमा लामा, मनहरी मकवानपुरबाट र कन्टेस्टेन्ट नम्बर 02। र आज म यहाँ प्रधानमन्त्री भएँ भन्ने विषयमा आफ्नो विचार राख्न उपस्थित भएको छु। र मलाई आफ्नो विचार राख्नका लागि अवसर दिनुभएकोमा आयोजकहरूप्रति हार्दिक आभारी व्यक्त गर्दछु। आज म प्रधानमन्त्री भए के गर्छु भन्ने कुराहरू तपाईँहरूलाई बताउने छु। म मनहरी मकवानपुरमा बस्छु र मकवानपुरमा धेरै चेपाङ जातिहरू बसोबास गरेको देखेको छु। उनीहरू एउटा सानो झुपडीमा बसिरहेका हुन्छन्। उनीहरूको सन्तानहरू 9-10वटा हुन्छन् र लुगा नभएर नाङ्गै बसेको दृश्यहरू मैले धेरै पल्ट देखिसकेका छन्। र उनीहरू खाना नभएर जङ्गलको घाँसपातहरू खाने, माछा मारेर खाने त्यस्ता दृश्यहरू मैले धेरै पटक देखेका छु। र म यदि प्रधानमन्त्री भयो भने उनीहरूलाई गरिबीबाट निवारण गर्ने, उनीहरूलाई सक्दो सहयोग गर्ने प्रयास गर्नेछु। र साथै मैले मेरो समाजमा बाल विवाह, बाल श्रम, बाल शोषण जस्ता विकृतिहरू बढ्दै गइरहेका देखेका छु। म प्रधानमन्त्री भयो भने म यसलाई उन्मूलन गर्नेछु र बालबालिकाहरूलाई शिक्षा दिने प्रयास गर्नेछु, शिक्षामा पहुँच पुर्याउनेछु। मकवानपुरमा मात्र नभए नेपालका विभिन्न ठाउँमा धेरै विकृतिहरू बढ्दै गइरहेका छन्। जस्तै सुदूर पश्चिम अञ्चलमा छाउपडी प्रथाले महिलाहरूलाई धेरै कठिन अवस्थामा पारिरहेका छन्। म उनीहरूलाई यो प्रथाको उन्मूलन गरेर उनीहरूलाई यस्ता कठिन अवस्थाबाट बचाउन चाहन्छु। र साथै अस्ति नवराज छुवाछुत तथा जाति भेदभावका कारणले नवराज विकको पनि हत्या भएको थिए र उसको हत्यारालाई अहिलेसम्म सजाय दिन सकेका छैनन्। यदि म प्रधानमन्त्री भयो भने यस्ता अपराधहरू गर्ने मानिसलाई म सजाय दिनेछु। साथै म आफ्नो देशका विकासका लागि देशमा भएका युवाहरूको दक्ष जनशक्तिको सही सदुपयोग गर्नेछु। उनीहरूलाई तालिम दिएर, उनीहरूलाई दक्ष बनाएर, उनीहरूमा सिप जगाएर, उनीहरूमा स्वरोजगार सिर्जना गरेर देशको विकास गर्नेछु। म मकवानपुरबाट चितवनमा आउँदाखेरि धेरै ठाउँमा बाटोमा धेरै सडकहरू फोहोर भएको, सडक राम्रोसँग नबनेको, जामहरू हुने, धेरै भिडभाड हुने जस्ता समस्याहरू देखेको छु। र म प्रधानमन्त्री भए पनि यसलाई पनि समाधान गर्ने प्रयास गर्नेछु। साथै नेपालमा धेरै यस्ता दुर्गम ठाउँहरू छन् जहाँ खाने पानी, बिजुली, यातायातको सुविधा छैनन्। उनीहरू बर्खाको बेलामा एउटा डाँडाबाट अर्को डाँडामा जानलाई धेरै मुस्किल परिरहेको हुन्छन्। बाढी पहिरोले धेरै घरहरू भत्किरहेका यस्ता समस्याहरू अहिले देख्न परिरहेका छन्। र म यदि प्रधानमन्त्री भयो भने त्यस्ता विपदहरूलाई उन्मूलन गर्ने प्रयास गर्नेछु, उनीहरूको सक्दो सहयोग गर्नेछु। साथै मैले धेरै ठाउँहरूमा बिजुलीको
अभाव भएर अँध्यारोमा बस्नुपर्ने बाध्यताहरू देखेको छु र म यसलाई पनि समाधान गर्ने प्रयास गर्नेछु। साथै म आफ्नो देशमा भएका प्राकृतिक सुन्दरताको सही सदुपयोग गर्नेछु र म अभिषेक थापा, मेरो घर टाढी, प्रतिनिधि नम्बर 03। आज म हजुरहरूलाई लैङ्गिक भेदभावको बारेमा केही भन्न गइरहेको छु। यो लैङ्गिक भेदभाव विश्वमा सबै ठाउँमा फैलिएको छ र सबैभन्दा धेरै चाहिँ हाम्रो देश नेपालमा यो चलन रहेको छ लैङ्गिक भेदभाव। जस्तै अब विश्वमा 3 तरिकाको लैङ्गिक लिङ्ग भएका मान्छे हुन्छन्, जस्तै स्त्रीलिङ्ग, पुल्लिङ्ग र तेस्रो लिङ्ग। स्त्रीलिङ्ग पुल्लिङ्गमा नै भेदभाव हुन्छ र तेस्रो लिङ्गलाई धेरै प्रायोरिटी पनि दिएको हुँदैन हाम्रो देशहरूमा। जस्तै अब बिहे गरेर आएका भर्खरका बुहारीहरू दाइजो प्रथाको कारणले गरेर, दाइजो नदिएका कारणले गरेर बुहारीहरूलाई स्त्रीलिङ्गहरूलाई मट्टीतेल हालेर उनीहरूलाई जलाएर कुटेर मारेका धेरै पाइन्छ। यसरी पनि लैङ्गिक भेदभाव भेटिएको छ र पुरुषहरूलाई, छोराहरूलाई धेरै प्रायोरिटी दिएर छोरीहरूलाई नदिएको हुनाले लैङ्गिक भेदभाव भएको छ हाम्रो देशहरूमा। धेरै नै भएको छ लैङ्गिक भेदभाव। अब हामीले यसको लागि धेरै नै कामहरू गर्नुपर्ने हुन्छ। ठुल्ठुलो निकायहरू जस्तै नगरपालिका, अब वडा कार्यालयहरूले र यस्तो अब कार्यालयहरू हुन्छ धेरै नै, उनीहरूले हेर्नुपर्ने हुन्छ र हामी सबैजना एकजुट भएर यस्ता भेदभावहरूलाई हटाएर सबैलाई आफ्नो हक दिनु पर्ने काम गर्नुपर्छ। यति भन्दै म आजको लागि हजुरहरूबाट बिदा हुन चाहन्छु। धन्यवाद। नमस्ते, यहाँ उपस्थित सम्पूर्णमा म सोनिया तामाङको तर्फबाट हार्दिक नमन। म आज यहाँ म यस्तो चाहन्छु मेरो समाज भन्ने विषयमा बोल्न गइरहेको छु। सर्वप्रथम समाज कसरी बन्छ? एउटाले गरेर एउटा परिवार बन्छ, परिवारले गरेर एउटा समुदाय बन्छ, समुदायले गरेर एउटा समाज बन्छ। त्यसै गरी आज मेरो टपिक चाहिँ म यस्तो चाहन्छु मेरो समाज। सर्वप्रथम भन्नु नै पर्दा सबैले आफ्नो समाज मनपर्छ। आफ्नो समाजलाई केही अझै अगाडि बढ्न चाहन्छु। मलाई पनि मेरो आफ्नो समाजलाई अघि बढाउन चाहन्छु। मैले मेरो समाजमा भएको विकृतिहरूलाई हटाउन चाहन्छु। अहिलेको समयमा समाजमा धेरै एकदमै अहिलेको समाजमा एकदमै भेदभावहरू एकदमै रिस रागहरू बढिरहेको छ। मैले मेरो समाजले अझै प्रगति गरेको देख्न चाहन्छु। मलाई यो सबै भेदभावहरू जस्तै जातीय भेदभाव, लिङ्गीय भेदभाव यस्ताहरू मलाई हटाउन चाहन्छु। किनभने यिनीहरूले यस्ता भेदभावले गरेर नै देश बिग्रिने हो। मैले यिनीहरूलाई चाहेर एकैचोटि हटाउन त सक्दिनँ, तर थोरै गरेर अझै कामलाई अझै बढाएर हटाउन चाहन्छु। यसै गरी मेरो समाजलाई राम्रो उचाइमा लिएर जान चाहन्छु। मेरो समाजमा अझै रिसरागहरू बढिरहेको छ। रिसराग भन्नाले एकअर्कालाई देख्न नसक्ने, एकअर्कामाथि झगडा हुने, त्यस्तो बढिरहेको छ। म यसलाई हटाउन चाहन्छु। मैले के चाहन्छु भने मेरो समाजमा सबैजना राम्रो होस्, एकअर्काको हेल्पफुल, एकअर्काको सहयोग गरोस्, एकअर्काको खुसी देखुन् भन्ने चाहन्छु। यस्तो लिएर आउनको लागि म पहिला सुरु आफैमा सक्षम भएर म मेरो परिवारलाई अझै हेल्प गरेर परिवार सबैसँगै मिलाएर अझै समाजलाई राम्रो गर्न चाहन्छु। म मेरो समाज एकदम राम्रो भएको देख्न चाहन्छु। धन्यवाद। देश बनाउने युवाहरू बिग्रिन हुँदैन, माया र मानसिक तनावमा फसेर आत्महत्या गर्नु हुँदैन। नमस्कार, म विनेश भट्टराई, मिस्टर एन्ड मिस एसई चितवनको एक प्रतिनिधि र समयको ख्याल राख्दै म मेरो विषयतर्फ लाग्न खोजेँ र मेरो विषय रहेको छ युवाको समस्या र आत्महत्या।
युवा जसलाई भनिन्छ त्यसको आफ्नो डिसिजन आफै लिन सक्ने र त्यसको मुहार फेर्न सक्ने, तर यही परिचय अहिले गलत ठहराइरहेका छन्। किनकि हामीले देख्न सक्छौँ धेरै युवाहरूले अहिले आत्महत्या गरिएका छन्। यो लकडाउनभरि युवाहरूको आत्महत्याको समाचार धेरै नै आइरहेको छ र उनीहरू प्रेममा परेर पैसा नपाएर र मदिरा सेवन धेरै गरेर उनीहरू यस्तो आत्महत्या गर्न मजबुर परेका छन्। युवा भनेको देशलाई बनाउने युवाहरू हुन्। हिन्दू धर्म पुराण गीतामा लगायत सबै धर्ममा भनिन्छ नि, आत्महत्या भनेको एउटा ठुलो पाप हो र हो पनि। र यो हामीले युवाले नै भोलि देश बनाउने हो। त्यसैले हामीले युवालाई हातमा हात मिलाएर उनीहरूको साथ दिनुपर्छ। उनीहरूको जात धर्म र उनीहरूलाई के समस्या सबै हेरेर हामीले उनीहरूलाई हेल्प गर्नुपर्छ। युवाहरूलाई हामीले सकेसम्म एकदम सहयोग गर्नुपर्छ। किनकि एकजनाले दुईजनाले मात्र होइन, सबै मिलेर यो आत्महत्यालाई हटाउनको लागि म चाहन्छु। आत्महत्याको हटाउनको लागि म सबैलाई भन्न चाहन्छु। धन्यवाद। A warm and pleasant good morning to everyone. I am Sorasis, standing in front of you to deliver a short speech on the topic practical education is must. So let's begin. There are mainly two types of education: theoretical education and practical education. Theoretical education are the education we learn from books, and practical education the education we learn by doing things and seeing it by ourselves. Both practical education and theoretical education are important to us, but nowadays only theoretical education is given priority and practical education is not given that much priority. From riding a small bicycle to flying a big jet, from doing a small business transition to opening a multi-billionaire company, everywhere practical education is required, but they are not giving priority. We can see many youths are having high degree but they are not getting job. It is due to lack of practical education. Many youths are very much good in theoretical education but they doesn't have practical education, so company are not accepting to take them. So in context of my country Nepal, theoretical education is given priority and practical education is not given priority. In school, in college, in university, everywhere they are giving importance to theoretical education. But let me give you an example. Although a people may be uneducated and he doesn't have theoretical education, but by learning practical education he can learn different things such as farming, driving, coffee brewing, knitting and so on. Due to practical education he may get job, he may get employed, and many people are getting employment opportunities due to practical education. In most developed countries such as USA, Qatar, Dubai, Norway, Germany, they are giving priority to practical education also. As we can see in school, they are dividing the time in theoretical education and practical education. So the kids there are becoming more brilliant, more work acceptable as they are good in practical education. Although in Nepal, students are learning more, they are learning way more than people of foreign, but they are not good in studies. They are not good in practical studies due to lack of practical education. In my school, they are giving only priority to theoretical education, and many students of my school and many other schools are not getting good chance in good companies. So in conclusion, I want to say that you should give priority to practical education as well as theoretical education, and both should go in balanced way to get good person and become a successful person and helpful to the country. Thank you. Namaste everyone. I am Jessisa Kumar, the co-participant of contestant number 03 Abhishek Thapa. I'm so honored to be part of this prestigious program, and I'm so glad that I've got this opportunity to say something about the youngster role for development of the nation. So without wasting my time, I would like to say something about it. At first, I'll give short definition of development. So development refers to the process that creates the progress, growth, positive changes, or addition of physical, environmental, economical, social, and demographic components.
it is well-known fact that the youth of every country are the greatest assets. They are the future building blocks of the nation, and it is, in other words, the youth are the intelligence and the works of the youth helps the country to develop and to go on the pathway of the success. And let's talk about the roles of youngsters. The roles of youngsters are to utilize their talent, utilize their resources, and make the country proud and success. But in my opinion, not only the youths but government also should play their role. For example, providing them education, quality education, sound health, different kind of employment opportunity, because in the context of Nepal we have seen many more human resources are going upward for the employment opportunity. But if we can provide the employment opportunity for different sectors, it might be semi-skilled, skilled or unskilled. If we provide different kind of employment opportunity, different kind of technical trainings, vocational trainings, we can also do something in our one nation. For example, we are the second richest country in the water resources, and we can utilize it to generate electricity, but we are not being able to generate electricity due to different kind of problems, hindrances that we are facing. For example, one main point is lack of human resources budget, and if we utilize our human resources available in Nepal by providing them employment opportunity, good educations, then we can on good and technical different minds, different ideas from them, and we can do something new which can help our Nepal country to be developed as other countries, and we can make our country proud, and we can promote our country all over the world by our own human resources. So the roles of the youngsters, talking about the roles of the youngster, we can do many more things, whether it's about the sports, whether it's about the technical, in every field we can provide our own talents, we can provide our ideas, we can provide our different resources that we have. And for this we should be very much careful, we should be very much responsible, and government also should give us different opportunity. We should make our youngsters that they have the power, they have the capability to make the country developed. So we should conduct different awareness program from where we can realize them, when we can provide different education in the remote areas. Nowadays we can see that there is a discrimination, there is nepotism in different employment opportunity. For example, it's not only in remote areas but in urban areas too, for employment opportunity, whether it's employment, whether it's for education, scholarship, in anything, there is kind of nepotism, and for it we can aware people like the real talent must get opportunity from which we can develop our country, from where we can take out different talents, different resources from which we can make our country proud. We must keep the wind beneath from the wings to fly. If we discourage the youth of youngsters like us, then our spark for country will be less. We will lose our spark for development of the nation. But if we provide different knowledge, different awareness, different education, we can surely make our Nepal develop as other countries. In conclusion, the government should also play the role for the development of the youngsters' education, different field, not only the youths like us, but government also should provide some different kind of facilities for us. Thank you. Hello and namaste everyone. I am Subham Malla Thakuri. Today I am going to present a speech on the topic of women empowerment. And my speech goes like this. First of all, what is women empowerment? Simply, though it can be defined into various ways, but simply, women empowerment is the process of empowering women. In context of country like Nepal, women have been discriminated through years. Social evils like Chhaupadi Pratha, untouchability, and then dowry system has been prevailing in our country through years. Not only in our country, but in every country, people are discriminating women. They are only considered as the childbearing machine. In this 21st century, women empowerment plays a vital role in the life of every woman, especially in the rural areas where they are deprived from the rights and they are discriminated. Please thinking about people that for discriminating women leads them to a bad conclusion that further discriminates them. In this way, women empowerment has been playing a vital role in the life of women
to increase the living standard and giving them their rights in this way. आजको यस स्पिच राउन्डमा हाम्रा सहभागीहरूले आफ्नो मनको भावनाहरू एउटा स्पिचको मार्फत पोख्नु भएको छ। विभिन्न टपिकमा रहेको स्पिचमा सबैले आफ्नो विभिन्न सोचाइ, आफ्नो बल बुद्धि प्रयोग गर्नु भएको छ र उहाँहरूलाई धेरै धेरै बधाई छ। त्यो मध्ये पनि आज टप 5 पर्न सफल हुनुभएको छ मिस आयुषा गुरुङ, मिस सोनिया तामाङ, मिस जेसिसा कुमाल र मिस्टर सौराशिष घोष र मिस्टर विनेश भट्टराई। त्यसमध्ये पनि टप 3 हुन सफल हुनुभएको छ मिस्टर सौराशिष घोष, मिस सोनिया तामाङ र मिस जेसिसा कुमार। कङ्ग्रेचुलेसन। र तपाईहरूले हाम्रो युट्युब च्यानल हेर्नुभएको छ, रमाइलो गर्नुभएको छ र हामीलाई साथ सहयोग र माया देखाइराख्नु भएको छ। र डोन्ट फर्गेट टु लाइक, कमेन्ट, सेयर एन्ड सब्सक्राइब। तपाईँले आउने भिडियो हेर्नको लागि पनि तल देखाइएको बेल आइकन अवश्य थिच्नुहोला। नमस्ते।